So kita sambung chapter 8 kita. So kita dah tengok beberapa case. So when X approaches to A constant. Okay, so kita dah tengok case 1 ni ialah substitution lah, which is valid untuk setiap case X approaches to A. Memang kita akan test substitute. So case 2 ialah untuk rational, which is bila kamu substitute kamu dapat 0 over 0. So kita kena factorize ataupun multiply by conjugate. Case yang ketiga kita ada case A over 0 dan juga A over 0 to A over 0 lah, which is kita dapat positive and negative infinity. So ini di mana kita contoh kat sini dia ialah 2, ini ialah 2 from the right, ini ialah 2 from the left. Which is ini kita masukkan nilai 2.1, sini kita masukkan nilai 1.9. Okay, itu apa yang terjadi dekat sini. Okay, so and kita dah tengok juga case yang keempat. Kalau tadi A over 0 ialah infinity, dekat sini case yang keempat ialah when X approaches to infinity, which is limits at infinity lah. So kalau tadi A over 0 infinity, dekat sini kamu akan jumpa A over infinity pula, which is kita akan dapat 0. Okay, so kita sambung case yang kelima, limits at infinity. So sebelum tu saya ada tanya kamu last week, okay, apa yang akan jadi kalau ini dalam soalan. Okay, kalau infinity plus infinity, okay, lepas kita dah substitute lah, ini cerita limits at infinity. Kalau kita dapat limits at infinity, soalan dia ialah limits at infinity, kamu substitute kan, kamu dapat contohlah, sekejap saya tulis. Contoh, kita ada limit, limit x approaches to positive infinity plus limit x square when x approaches to infinity. Contoh, kita ada soalan ni. Okay. So untuk yang di sini kita just masukkan infinity dekat dalam x, kamu akan dapat infinity lah. Okay. Saya tulis je Tapi substitution infinity tak perlu tunjuk pun. Infinity di-squarekan lagi, obviously kita akan dapat lagi nombor yang paling besar. Okay, so infinity plus infinity, nombor yang besar tambah lagi dengan nombor yang besar, kita akan dapat positive infinity. Okay, itu cerita yang nombor 1. Okay, cerita yang nombor 2. Apa akan jadi kalau kita ada limit x approaches to negative infinity, sini ialah x, minus limit x approaches to negative infinity for x, contoh. Okay. Memang kita boleh factorizekan limit tu. Sekarang saya just nak tunjuk je lah apa yang akan terjadi. So, di sini kita substitutekan negative infinity, kamu akan dapat negative infinity lah. Sepatutnya. 4 multiply by negative infinity, obviously kita akan dapat negative infinity juga. Sorry, ini plus. Okay. So, apa yang terjadi kat sini ialah minus infinity minus infinity. So sama ada kita dapat negative infinity ataupun positive infinity. Kamu rasa dapat negative infinity ke dapat positive infinity? Negatif. Negatif. Okay, nombor yang biasa kita buat negatif 3 tolak 4. Okay, obviously kita dapat nombor negatif kan. So dekat sini akan jadi negative infinity lah. Okay, so ini tak ada masalah. Masalah kita ialah dekat yang ketiga. Okay, di mana contoh kalau saya ada, ini saya bagi contoh je, soalan dia tak adalah straightforward macam ni. Kamu takkan jumpa lah, soalan ni just substitution je lah. Okay. Contoh saya ada limit x approaches to positive infinity x plus limit 2x when x approaches to negative infinity. Okay. So apa yang akan jadi kalau kat sini kamu masukkan, kita akan dapat positive infinity. Kalau di sini kita masukkan, kita akan dapat negative infinity, which means kita ada infinity minus infinity. So di sini jadi masalah sikit sebab apa? Dia tak jadi kosong. Okay? Tak semestinya dia jadi kosong sebab kita tak tahu nilai infinity di sini berapa. Okay? Kita tak, nilai 2 infinity ni tak mungkin sama. Okay? Tak semestinya sama. Okay? Infinity nilai yang sangat besar ataupun nilai yang sangat kecil. So kita tak tahu nilai dia berapa. So nombor dia bukan sama. Okay, so dia bukan sama dengan kosong. And also kita tak tahu nilai ini lagi besar daripada nilai ini ataupun nilai ini lagi besar daripada nilai ini. Contoh kalau dekat sini kita ambil secara nombor je lah. Kalau nilai ini yang besar, contohlah 4 tolak 3. Obviously kita dapat positif.
Okay. Kalau nilai yang ini yang kecil, nilai yang di belakang yang besar, contoh 3 tolak 4. Kita dapat negatif 1. Okay. So apa yang jadi masalah dekat sini? Kalau kita jumpa infinity minus infinity ataupun kalau kamu jumpa positive infinity minus, sama lah ni, sorry. Minus infinity plus infinity. Okay, so dua case ini. Yang kita tak tahu nilai dia akan jadi positive infinity ataupun negative infinity sebab kita tak tahu nilai infinity itu berapa. So apa yang akan jadi bila kamu jumpa nilai ini, kita akan buat multiply by conjugate. So ini case yang barulah. Okay, so ini ialah untuk soalan 10E. Okay, so boleh try dulu cuba buat apa multiply by conjugate. Sepatutnya kamu tahulah multiply by conjugate tu apa. Okay, so nanti saya akan bincang soalan 10E tapi kamu try buat dulu. Okay, so sekarang kita masuk case yang terakhir. Limits at infinity for rational function. Tadi bukan soalan rational lah. Okay, just soalan biasa je, bukan rational. Substitute kan kita dapat case yang tersebut. Okay, kalau kita dapat 2 ni kita boleh terus dapat jawapan. Okay, tapi kalau kita dapat 2 ni, kita kena multiply by conjugate dahulu. Okay, so itu cerita dia. Sekarang kita pergi kepada case yang kelimit, limits at infinity for rational function. Okay, kalau case 3 tadi, tadi pula yang last week kita belajar, case 3, kita nak cari vertical asymptote. Sekejap lagi kita akan sambung pula macam mana nak cari asymptote. Tapi untuk case 5 kita gunakan benda ni untuk cari horizontal asymptote. Okay, so kena ingat, fahamkan betul ni, baru kita boleh buat 8.2 nanti. Okay, so apa case yang kelima? So limit at infinity, obviously x approaches to positive or negative infinity. Bila kita substitute kan, dekat dalam rational function kita akan dapat infinity over infinity, which is bentuk indeterminate form juga. Okay, so konsep dia lebih kurang sama dengan case yang kedua, 0 over 0. Okay, tapi kita factorize or multiply by conjugate untuk yang ini. Kita tulis factorize atau multiply by conjugate. If your x approaches to a and you get 0 over 0, okay, for rational fraction. But for case 5, limits at infinity when x approaches to positive or negative infinity, you substitute into your function, you get infinity over infinity. So what you have to do here is, we have to divide each term by the highest power of the denominator. Okay, so ini yang kita akan lakukan, divide by highest power of denominator. Okay, case 5 ni pun kita boleh bahagi kepada 2 case. Okay, satu ialah yang biasa. Okay, yang biasa tu macam mana? Ini biasa. Kamu dapat function macam ni saja, 2x cube plus x square minus 3x cube plus x plus 2. Okay, so apa yang kita buat bila kita divide by highest power of the denominator? Obviously kita tengok denominator dia dulu. So highest power of denominator ialah 3. Okay, highest power ialah degree lah. Okay, so setiap term kita divide by x cube. Okay, divide by x cube, divide by x cube, divide by x cube. Itu senang, itu yang biasa. So yang special ialah soalan yang sebelahnya. Okay, so divide by highest power of the denominator. So ini denominator kita. So apa yang kamu nampak dekat denominator kita ni, kita ada square root. Kita ada square root. So highest power of denominator bukan x square. Okay, sebab ada square root. So apa yang kamu akan buat dekat sini ialah kita akan gunakan konsep square root x square. Satu akan dapat positif. Satu akan dapat negatif. Okay. Which is satu approach to positive infinity. Satu approach to negative infinity. So apa yang kita akan buat bila kita jumpa soalan yang special tu? Sekarang kita akan tengok. Kejap lagi kita akan tengok. Okay. So nampak ada x square kat sini, so kita akan kena buat sesuatu dengan x square kita lah, square root x square kita. Okay. Kita tengok soalan 13 dulu, 13A. Okay. So benda pertama yang kamu kena tengok, sekarang kamu dah belajar beberapa case. So tengok soalan evaluate limit, benda pertama kamu kena tengok ialah ini.
yang di bawah. Okay, x approaches to infinity. Limit sampai infinity ada dua sahaja. Sama ada kamu substitute kan, kamu dapat a over infinity which is equals to 0, ataupun case yang kelima we have to divide which is we get infinity over infinity. Okay, apa-apa pun substitute dulu. So 2x cube, okay, 2 times infinity kamu akan dapat nombor yang lagi besar lah. Tambah dengan x square akan dapat nombor yang lagi besar, infinity lagi. Okay, tolak dengan 3 yang kecil je, obviously dapat infinity. Same goes on your in your denominator. Which is kita dapat infinity juga. Okay, so ini ialah case yang kelima. So apa yang kita kena buat ialah kita kena divide by highest power of the denominator. So tadi saya dah cakap, kita tengok dekat denominator kita, highest power dia ialah x cube. So kita kena divide setiap term. Limit x approaches to infinity. Setiap term 2x cube over x cube. Tolong buat satu-satu, jangan buat tambah x square minus 3 over x cube. Jangan buat macam ni. Okay, jangan banyakkan kerja kita. So x square over x cube minus 3 over x cube. So ini untuk numerator kita. Yang di bawah pun sama juga. X cube over x cube plus x over x cube plus 2 over x cube. Okay. So now we want to simplify. Okay, so kita simplify dulu. So limit x approaches to infinity. 2x cube over x cube kita dapat 2. X square over x cube kita dapat 1 over x. Di sini kita dapat 3 over x cube. 1 plus 1 over x square plus 2 over x cube. Okay. So di sini kita divide by highest power of denominator. Okay. So sini kita simplify. So the next thing is kita substitute sekali lagi infinity kita. So di sini apa yang akan jadi ialah case yang keempat kamu. Okay. So infinity substitute kat 2, tak jadi apa-apa lah, jadi 2 lah sebab tak ada x pun dekat situ. So sekarang kita dah substitute, kita tak payah tulis limit dah. So atas jadi 2. Infinity substitute dekat 1 over x. Okay, 1 over x ialah 1 over infinity. Okay, 1 over infinity dapat apa? 1 over infinity dapat? Dapat apa? Kosong. Kosong. Okay, ada orang ke tak ada orang ni? 1 over infinity dapat kosong. Okay, so kita substitute macam biasa tapi tak perlu tunjuk lah kamu punya substitution tu sebab kita tak substitutekan infinity. Okay, infinity tu nombor yang besar. So tak perlu tunjuk substitution kamu. So kita ada contoh saya tunjuk kat tepi, jangan tulis. Jangan tulis jalan-jalan kerja lah dalam nota kamu, tak ada masalah. So dia jadi 1 over infinity minus 3 over infinity cube over 1 plus 1 over infinity square plus 2 over infinity cube. Okay. So ini akan jadi kosong. 3 over infinity cube, 3 over infinity cube sama je lah dengan 3 over infinity. Okay, which is also dapat kosong. Sini dapat 1, sini dapat kosong. And also sini dapat kosong. Which is we have our final answer equals to 2. Okay. So di sini apa yang kita buat ialah kita gunakan case yang keempat kita. Okay, substitute kan infinity kita. Okay, so easy. Senang je. Okay, sekarang kita pergi kepada soalan yang special pula. Okay, so soalan yang special. Apa yang specialnya? Bila kita nampak square root, dalam square root tu ada x square. Tak kisah dia dekat atas ataupun dekat bawah. Okay, so itu cerita special. So kalau normal, biasalah macam ni. Okay, rational, biasa. Kalau special, kita nampak square root x square. Okay, square root dalam dia ada x square. Bukan nampak square root sahaja kita terus cakap dia ialah special. Tidak. Okay, square root dalam dia ada x. Okay, so apa yang kita akan buat first sekali sebelum apa-apa kita tentukan, kita kena tengoklah x approaches to
infinity. Negative infinity. Sorry, x approaches to negative infinity. Also kita nampak square root x square dekat sini. So kita fokus extra sikit dekat information yang kita baru tahu tadi. Itu. Okay, yang biru tu. Kalau tak nampak. Okay. So apa-apa pun kita substitute dulu. Atas infinity tambah 1 obviously dapat infinity je. Infinity square masih lagi infinity. Tambah 1 masih lagi infinity. Square root infinity tak merubah apa-apa, masih lagi dapat infinity. Okay, so ini ialah case yang kelima. So apa yang akan terjadi dekat sini ialah kita akan keluarkan square root x square kita. Okay, sebelum kita divide by highest power of the denominator, kita akan keluarkan square root x square kita. Okay, so ini ialah x plus 1. Keluarkan square root x square. So apa yang akan terjadi kalau kita keluarkan square root x square? Kalau saya tulis dekat tepi, kalau kita ada x square plus 1, kalau kita factorizekan x square, dia akan jadi 1 tambah 1 over x square. Okay, factorizekan saja. So check balik, x square multiply by 1 dapat x square. X square multiply by 1 over x square dapat 1. Okay, tapi case kita ada square root. So letak dalam bentuk square root lah. So dalam ialah 1 plus 1 over x square. Okay, so buat apa dekat sini? Factorize square root x square. Okay, so itu apa yang kita buat. So next, kita akan gunakan yang special case kita ini. Okay, so di mana kamu dapat square root x square. Okay, di luar square root x square ni kita akan gantikan. So macam mana kita nak gantikan? Kita akan refer kepada limit kita. So limit kita sebut negative infinity. So kita akan gunakan definition di sini. Okay, so square root x square. X approaches to negative infinity, which is kita akan dapat negative x. So kita akan gantikan limit x approaches to negative infinity. Atas ada masalah, biar je. So square root x square kita akan gantikan dengan negative x. Okay, dalam pun tak ada masalah, salin je. Okay, so apa yang terjadi dekat sini ialah square root x square sekarang dah jadi negative x. Okay, dari mana dapat negative x? Daripada limit kita. Kalau di sini positive infinity, sini akan jadi positive x. Okay, so ini kita gantikan pula square root x square. Okay, which is akan jadi negative x. Sebab apa jadi negative x? Sebab x approaches to negative infinity. Okay, sekarang dia dah jadi dalam keadaan biasa. So kalau keadaan biasa kita just divide by highest power of the denominator sahajalah. Okay, so kalau kita tengok dekat bawah denominator kita, sekarang saya nak kamu abaikan yang ini. Okay, sebab dia multiply. So apa yang kita buat dekat luar, kita buat dekat dalam. Okay, apa yang kita buat dekat luar, kita dalam tu dah jadi dah lah. Okay, so tak perlu tengok yang ini je. Highest power of the denominator dekat sini bukan x square. Okay, sebab nilai dia dekat sini ialah x negative 2. Okay, x negative 2. So, abaikan yang ini. So, highest power of the denominator kita dekat sini ialah x. Okay, sama ada negative x ataupun x tak ada masalah. Okay, biasanya saya tak nak kamu tulis negatif lah. So, kita akan divide by x. Okay, untuk setiap term. X over x plus 1 over x. Negative x over x. Dalam tak perlu divide. Okay. Sebab kita dah divide yang ini, yang di luar. Which means benda ni dah affect benda yang di dalam. So dalam tak perlu usik. 1 plus 1 over x square. Tak perlu divide. Okay, so ini divide by highest power of denominator. Okay. So tak perlu divide yang dekat dalam square root sebab kita dah divide yang dekat luar. So sekarang simplify. So limit
x approaches to negative infinity, ada 1 plus 1 over x, negative 1, 1 plus 1 over x square. Okay, so simplify. So next, sama juga, kita terus masuk case yang keempat kita. So negative infinity, substitute dekat dalam 1 akan jadi 1 juga. Kita ada x pun dekat situ. So 1 over negative infinity akan jadi 0. Okay. Jadi negative 0 ke positive 0 tak ada masalah. Dia still akan jadi 0. Okay. Negative infinity substitute dekat sini, positive negative ini tak affect apa-apa pun. Sebab dia masih lagi jadi 0. Saya tulis, okay, 1 over negative infinity. Infinity lah tu. Okay, so ini negative. Yang di dalam pula 1 plus 1 over negative infinity square. Positive infinity lah. Okay, so kita akan dapat nilai dekat sini 1 plus 0 over negative 1, 1 plus 0, which is we end up with our final answer, negative 1. Okay, so ini case yang keempat kita. Substitute lah nilai infinity. Boleh faham? Jelas? Jelas, Miss. Okay. So, last question dekat sini soalan C. Okay, limit x over 3x square minus 1 when x approaches to negative infinity. Tak ada square root, x square. Kita just buat macam biasa, terus divide by highest power of denominator. Jangan lupa identify dulu x kamu approach ke apa. Okay, jangan salah case. Jangan pula bila kamu x approaches to A, kamu divide by highest power of denominator. Dekat situ memang salah semualah. Okay, sebab konsep dia dah salah. Okay, so jangan salah case. Sebab tu saya cakap benda pertama bila kamu nak evaluate limit, tengok dia approach ke apa. Sama ada dia approach ke A ataupun dia approach ke infinity. So di sini kita terus divide by highest power of denominator kita. Which is apa? Highest power of denominator. Apa highest power of denominator untuk soalan ni? 2. 2. Okay, 2. Tapi jangan bahagi dengan 2 pula. Bahagi dengan dia punya semua dia lah. Okay, term dia lah. So x square lah dekat situ. Okay. So x over x square. 3x square over x square minus 1 over x square. So simplify kan? 1 over x, 3 minus 1. Okay, so substitute negative infinity, sama je, tak ubah apa-apa. Okay, so maksudnya sekarang senang cerita kalau positive negative infinity, case yang biasa, tak ada beza pun. Okay, positive infinity ke negative infinity, dia tak akan ubah soalan. Okay, tapi kalau untuk case yang special dekat sini ada square root x square, positive negative infinity mungkin akan ada beza. Okay, sebab mungkin kita akan dapat positive x, mungkin kita akan dapat negative x. Okay, so ini tak ubah apa. 1 over infinity akan dapat 0. So obviously kat sini kita dah tahu jawapan kita. Sorry, sini 1 over x square. So 3 minus 0, so kita dapatlah 0 sebagai jawapan kita. Okay, so selesai case 5, selesai evaluate limit kita. Ada lagi rupanya. Okay, tapi soalan di bawah, soalan yang samalah. Okay, ini contoh saya cakap, tak semestinya square root x square kamu duduk dekat bawah sahaja. So dia boleh jadi di atas. Okay, square root x square kamu boleh jadi nilai dia di atas. Okay, so soalan ni saya nak kamu try buat sendiri. Di sini kena hati-hati 9x square. So ini soalan yang special. So kita factorize kan square root x square kita. So limit x approaches to negative infinity, 2x plus 3. Keluarkan square root x square sahaja, bukan 9x square. Okay, keluarkan square root x square sahaja. Nak senang boleh buat dekat tepi. So kita ada 9x square. Tolak 3x tambah 2. Kita keluarkan x square. So yang tinggal dekat dalam ialah keluarkan x square, yang tinggal dekat dalam 9.
3x, tak perlu fikir panjang, bahagikan sahaja dengan x square kat sini. So minus 3x over x square. Plus sama juga, tak perlu fikir panjang. So 2 over x square. Okay, so itu factorization kita lah. So bezanya dekat soalan kita ada square root. So here we have 9 minus 3x over x square plus 2 over x square. Okay, and then we simplify. Limit x approaches to negative infinity to x plus 3. Nak simplifykan terus pun boleh. So di sini kamu ada square root x square, di sini kita ada negative infinity. So here will be negative x. Okay. If you have positive infinity, then you will have positive x lah. Positive x. Okay, dekat dalam boleh tulis sahaja dan boleh simplifykan juga. So 3 over x plus 2 over x square. Okay, so next thing, divide by highest power of the denominator, which is our highest power of the denominator ialah x. Okay, bukan x square. Saya cakap abaikan apa yang dekat dalam square root. Sebab kita dah buat dekat luar. So limit x approaches to negative infinity, semua divide by x. Over negative x over x. Jangan divide yang dalam ni, yang dalam salin sahaja. Okay. So now, nak terus simplify boleh, nak terus substitute pun boleh. Okay, saya nak terus substitute. Which means kita dapat, di sini dapat 2 sahaja kan? So kekal 2. 3 over infinity, which is jadi 0. Negative 1. 9. 3 over infinity, 0. 2 over infinity square, 0. Okay, which is we will have our final answer 2 over negative 3. Okay, ataupun negative 2 over 3 lah. Okay, so that will be our answer. So make sure kamu tahu betul-betul keluarkan square root x square sahaja. Okay, step ini mesti kena tahu nak buat macam mana. Okay, untuk soalan D jawapan dia ialah 1. So boleh cuba untuk next soalan kita. Okay. Sebagai jawapan 0. Negative 7. Does not exist. Kenapa does not exist pula? Sila try soalan-soalan ni. Sama juga, does not exist. Infinity. Infinity. 1 over 9. 2. Okay. So tengok soalan test yourself 2 kamu ni. Ini practice kamu. Okay, selesai evaluate limit kita. Okay. So case yang kelima tadi kena divide by highest power of denominator. Tapi kalau jumpa square root x square, ada special case lah, so kena keluarkan dulu. Okay, so sekarang kita masuk yang subtopik seterusnya, which is asymptotes. Susah ke? Tak susah sebab basically apa yang kita buat dekat 8.1. Okay, so asymptotes. So kamu dah pernah belajar pasal asymptotes. Okay, ada vertical asymptote, ada horizontal asymptote. So untuk cari asymptote, vertical asymptote, kita akan gunakan case yang ketiga kita. Okay, case yang ketiga. Which is di mana, bukan. Di sini. Okay, so case yang ketiga recap balik infinite limit kita di mana kita substitutekan kiri dan kanan. Okay, substitutekan one from the right, one from the left. Kita substitutekan nilai which is kita akan dapat positif ataupun negatif infinity lah. Okay, senang cerita. Case ketiga kamu akan dapat A over 0 from the right ataupun A from 0 from the left. Okay, itu case ketiga kita.
Okay. Horizontal asymptote pula kita akan gunakan case yang kelima. Okay, takkan tak ingat baru je 2 minit belajar. Okay, kita akan gunakan case yang kelima kita. So that means untuk case vertical asymptote, kita kena guna x approaches to A. Okay, ataupun kita ada limit x approaches to A, fx, kita mungkin akan dapat A over 0, positif ataupun negatif. So kita akan dapat positif or negative infinity. Okay, so inilah yang dalam kotak ni lah. Case yang kelima, apa yang kita baru belajar tadi, which is kita kena divide by highest power of the denominator. Okay, so kita ada x approaches to positive or negative infinity. So vertical asymptote, x approaches to A, horizontal asymptote, x approaches to infinity. So let's see. The question asks us to determine the vertical asymptote. Okay, dia bagi function ini sahaja. Macam mana kita nak bezakan dengan soalan function chapter 5? Soalan chapter 5, dia tak minta pun vertical ataupun horizontal asymptote. Okay, kita cari vertical dan horizontal asymptote hanya untuk lukis graph. Okay, which means soalan cakap sketch the graph, baru kita cari vertical asymptote kita. Okay, and kita tak cari beria pun. Kita tengok dia punya bawah, kita terus tahu ini jawapan dia. Okay, and kita lukis. Dia tak minta pun. Okay. If the question specifically asks for determine vertical asymptote, so dekat sini ialah soalan chapter 8. Okay, di mana kamu kena buktikan yang x equals to negative tu ialah kamu punya vertical asymptote. Apa maksud buktikan? Jalan kerja dekat case 3 kita lah. Okay, so soalan cakap determine the vertical asymptote. So kita kena guna limit. Okay. Tak ada kaitan dengan chapter 5. Okay, sebab di chapter 5 kita tak belajar pun. Dia tak suruh cari pun vertical asymptote. Okay, soalan hanya suruh sketch. Kita cari vertical asymptote sebab kita nak sketch dia. Soalan yang ini maksudnya dia suruh proof. Okay, kita kena tunjukkan jalan kerja lah maksudnya. So this is our function. X plus 3 over X plus 2. So case yang ketiga, nak cari vertical asymptote, first kali mesti kena tahu asymptote-nya apa. X plus 2 lah. Tapi sekarang kita nak buktikan X plus 2 ialah vertical asymptote kita. So vertical asymptote ialah X plus 2 is not equals to 0. X is not equals to negative 2. Okay. Jangan kamu berhenti dekat sini. Oh dah ada jawapan. Jawapan dekat belakang pun betul. Jangan berhenti dekat sini. Bila dia suruh determine, maksudnya dia suruh proof. Okay. So maksudnya kena guna limit. Proof using limit. Okay, sebab tu saya cakap kita sepatutnya belajar limit dulu baru kita belajar lukis graph. Okay, daripada limit lah kita tahu graph kita sebenarnya. Alright, so sekarang kita ada x approaches to negative 2. So recap balik apa yang kamu belajar dekat case yang kedua, kita akan buat line. Ini ialah negative 2. Negative 2 from the right, negative 2 from the left. Apakah nilai di sini? Sini negative 2 kamu. Let's say lah ini negative 1, ini ialah negative. Betul lah. Sini negative 1, sini ialah negative 3. Apa nilai dekat sini? Apa nilai yang paling hampir dengan negative 2? Sebelah kanan ni nak letak apa? Anyone? Negative 1.9. Negative 1.9. Betul. Okay, negative 1.9. Okay, so sini negative 2, sini mestilah negative 1. Okay. So nombor yang paling rapat sekali dengan negatif 2 ialah negatif 1.9 di sini. Nombor selepas negatif 2 ataupun kurang daripada negatif 2. Negatif 2.1. Okay, negatif 2.1. Okay, so determine your value dekat sini. Apa yang from the right, apa from the left. Okay, sila hati-hati dengan negatif. So sekarang kita akan cari limit from the left dengan limit from the right untuk negative 2 kita. So limit x approaches to negative 2 from the right. Function kita, function yang sama, x plus 3 over x plus 2 equals to, kalau kita terus substitute kan, ingat x approaches to negative 2, sepatutnya memang terus substitute lah. Kalau terus substitute kan, bawah kita dapat 0. Okay. Tapi
kita tak boleh terus assume dia 0 lah. Okay, kita tengah cari negative 2 from the right. So that's why we substitute the value of sebab tu kita substitute value negative 1.9. Yang atas boleh substitute macam biasa, negative 2 plus 3. Okay, cuma bawah kita kena substitute value negative 1.9. Tapi jangan tunjuk, macam saya cakap, jangan tunjuk. Okay, saya tunjuk kecil je lah supaya kamu nampak. Which is kita dapat negative 1.9 plus 2, kita dapat positive number. Okay, so positive number maksudnya kita dapat 0 yang hampir dengan nilai yang ke kanan lah. Okay, 0 from the right. Okay, so dia dapat 0 tapi 0 from the right lah. Okay, senang cerita 0 from the right. Okay, so sekarang kita simplifikan lagi. Negative 2 plus 3 is 1 over 0 from the right. Okay, 1 ialah nilai positif. Positif dengan positif ialah positif infinity. Okay, selesai. Next, kita cari limit x approaches to negative 2 from the left. So, function yang sama, x plus 3, x plus 2. Negative 2 plus 3 sama. Okay, so, yang bawah ini sahaja. Negative 2 from the left tadi ialah negative 2.1 plus 2. So, kamu dapat negative number. So, we will have 0 from the left. So, here we have 1 over 0 from the left. So, we have negative infinity. Okay, sekali lagi saya ingatkan, negatif ini bukan bermaksud dia ialah nilai negatif. Okay, tak bermaksud dia ialah nilai negatif. Tapi 0 negatif, 0 from the left, dia ialah nilai negatif. Sebab apa? Sini 0, sini 0 from the right, sini 0 from the left. Obviously, di sebelah kanan kamu, contoh ini 1, sini nilai negatif 1. Di sebelah kanan 0, nilai yang rapat dengan 0, 0 positif, ialah nilai positif kan? Okay, 0 from the left, obviously nilai di sebelah kiri 0, walaupun dia paling rapat pun dia ialah nilai negatif. So ini ialah nilai negatif. Okay. So bila kamu jumpa contoh soalan ini ialah negatif, kamu kena assume yang bawah pun negatif lah. So dia negatif dengan negatif, dia akan dapat positif. Okay. Tetapi nilai ini tak semestinya negatif. Okay. Tapi ini negatif lah. Obviously ada negatif kan. 2 from the left. Bukan nilai negatif. Okay. Atas tu je kita nak cakap dia ialah from the left. Bukan negatif. Okay. So, selesai proof kan, kita boleh buat conclusion. X equals to negative 2 is a vertical asymptote. So, kalau kamu perasan, dekat case 3 kita. Case 3. Ini dia. Sini. So dekat case 3 ada tulis dekat sini. Kalau satu dapat positif, satu dapat positif, limit dia ialah positif. Kalau satu dapat negatif, satu dapat negatif, negative infinity. But if A from the left negative infinity, A from the right positive infinity, limit dia does not exist. Okay. Tapi dekat soalan asymptote ni, kita bukan nak tahu limit dia, kita nak tahu x equals to negative 2 tu ialah vertical asymptote ataupun tidak. Okay. Apa maksud vertical asymptote? Ya ataupun tidak. Contoh dekat sini kamu ada 2. Sini 2, negatif 2 lah. Okay, so ini ialah negatif 2. So ini vertical asymptote kamu. Okay. So maksudnya dekat sini, x approaches to negative 2 from the right. So negative 2 from the right ialah nilai di sebelah kanan. So dia akan muncul positive infinity. Okay. Daripada sebelah kanan, tak kisahlah, contohlah graf dia ke sini. Dia akan pergi ke atas. Okay. Daripada negative 2 from the left pula, dia akan jadi negative infinity. Contohlah, dia turun ke bawah. Begitu. Okay. Maksudnya x equals to negative 2 ada asymptote-nya. Okay. Kita bukan nak tahu limit dia. Okay. Kita bukan nak tahu dia pergi ke mana ke apa. Okay. So tak kisah jawapan kamu sama ada dia positive infinity, ataupun negative infinity, ataupun negative infinity, ataupun jawapan dia lain, x equals to negative 2 masih lagi kita punya asymptote. Okay. So untuk soalan ini kita just nak proofkan x equals to negative 2 ialah vertical asymptote kita. Macam mana? Kita tunjukkanlah limit from the left dan juga limit from the right. Jelas?
Jelas. Alright. Kamu kena faham betul-betul dia menuju ke mana sebab nanti kita akan sketch pula graph kita. Okay, balik semula kepada chapter 5. Kita kena sketch. Tapi sketch kita ini menggunakan limit yang kita carilah. Okay, kita tengok satu lagi. Soalan B. The question just simply asks determine the vertical asymptote. Okay, so dalam kepala kamu terus kamu fikir asymptote, terus kamu fikir chapter 5. Okay, tapi ingat chapter 5 tak minta asymptote. Okay, chapter 5 minta apa? Inverse function, composite function, sketch graph. Okay, itu je cerita dia. Tak ada sebut asymptote pun dekat dalam chapter 5 tu. Okay, kita tahu asymptote sebab kita nak sketch graph itu. So whenever the question asks you to find vertical asymptote or horizontal asymptote, that is your chapter 8. Okay, macam mana nak tahu? Bukan sekadar tengok bawah je. Okay, macam chapter 5 bukan sekadar tengok denominator. Kita kena provekan from the left dan from the right. So what will happen here, kalau soalan ini kita simplifykan, vertical asymptote kita ialah x square minus x minus 2, which is not equals to 0. So if we factorize this, you will have x plus 1, x minus 2 is not equals to 0. So we have x not equals to negative 1, x not equals to 2. So ada dua pula vertical asymptote kita. So that means kamu kena tunjukkan untuk kedua-duanya lah. So ada 4 limit yang kamu kena cari. Okay. So kita buat untuk x equals to negative 1 dahulu. Okay. Tulis limit. Tolong tulis number line kamu ni. Okay, saya tahu kamu semua bijak bestari, genius belaka, jangan malas, tolong tulis. Okay, kita tak nak ada careless mistake. Apakah nombor di sini? Di sebelah kanan negatif 1, nombor apa kita nak letak? Negative 0.9. Negatif 0.9. Okay, kalau tak nampak sangat, tulislah nombor negatif 1 sebelah kanan dia obviously 0. Okay. So 0, sebelah kiri 0, negatif 0.1, negatif 0.2. Paling dekat negatif 0.9 lah. Kamu nak letak negatif 0.1 pun tak ada masalah, boleh je. Kita just nak tahu nilai dia positif ataupun negatif. Di sebelah kiri nilai apa? Negatif 1.1. Okay, negative 1.9. Alright. So we need to find limit x approaches to negative 1 from the right. Okay, so our function is 2x. Dekat sini tulis dalam bentuk factorize x plus 1, x minus 2. Okay. So negative 1 dekat atas boleh terus substitute, tak jadi apa? Substitute negative 1 over. Dekat bawah tak boleh terus substitute. Okay. Tapi untuk ini boleh terus substitute. Negative 1 minus 2 boleh terus substitute. Which is kita dapat negative 3. Okay. Kalau boleh terus substitute, terus substitute kan. Dekat sini tak boleh sebab kita dapat negative 1 plus 1. Which means kita dapat 0 lah. Okay. So 0 apa? 0 from the right ataupun 0 from the left. So we have choose negative 1 from the right. Kita choose nilai negative 0.9. So we substitute nilai 0.9 dekat sini. Negative 0.9 plus 1. Okay. So which means kamu dapat positive number kan. So sini akan jadi 0 positive. Okay. So sini saya cakap kena hati-hatilah. So kamu ada negative 2 over 0 positive negative 3. Okay. Negative bawah positive negative. Which means akan dapat negatif lah. So atas negatif. So negatif kita akan dapat positive infinity. Okay. Saya tulis sekali lagi. Atas dapat negatif. Bawah pun dapat negatif. So dapat negatif over negatif, kita dapat positive infinity. Okay. Ini kena betul sebab kalau ini salah nanti kamu punya sketching salah. Memang saya cakap kita tak kisah nilai dia sama ke lain ke, dia still dapat asymptote dia. Tapi kalau salah nilai dia nanti kamu punya graph yang kamu nak sketch nanti salah lah. Okay, kita laju sikit.
from the left to x over x plus 1, x minus 2 to negative 1. Ini masih lagi dapat negative 3. Okay, tapi untuk di sini yang dapat 0 ni nak tahu 0 from the right ataupun 0 from the left, kita substitutekan negative 1.1. Kita dapat 0 from the left. So kita ada negative 2 over 0 from the left, negative 3. Okay. So bawah, kan saya cakap tadi 0 from the left ialah negative number. Okay, obviously kalau sini 0 from the left, di sebelah kiri 0 memang negative number lah. Okay, nombor negatif lah. Tak kisah nilai dia paling rapat sekali dengan 0 sekalipun, dia ialah negative 0.0001 contoh. Okay, dia masih lagi dapat negatif. So that's why ini negatif, ini negatif, which means bawah kita dapat positif, sini negatif. So negatif over positif, kita akan dapat negative infinity. Okay. Senang cerita macam ni lah. Atas ialah negatif, bawah ialah positif, negatif. So kita dapat positif. Yang ini pula atas ialah negatif, bawah negatif, negatif. So kita dapat negatif. So selesai untuk x equals to negative 1. Okay, tapi saya cakap kita tak boleh tunjuk satu je, kita kena tunjuk dua-dua. So sekarang kita tahu x equals to negative 1 ialah kita punya vertical asymptote. Okay, so kita ada satu lagi tugas, which means untuk x equals to kita. Sikit. Saya garis dulu supaya tak confuse. Okay, so sini saya laju sikit. So when x equals to 2, limit x approaches to 2 from the right, function yang sama 2x over x plus 1, x minus 2. So kalau atas substitutekan 2, kita dapat 4. Faktor ini tak ada masalah untuk substitutekan 2 plus 1, kita dapat 3. Faktor ni jadi masalah. Okay, 2 minus 2, which is kita dapat 0. Okay, tapi sebelum tu jangan lupa kita punya line. Okay, sini 2 kita. 2 from the right, 2 from the left. So nilai dekat sini ialah 2.1, nilai dekat sini ialah 1.9. Okay, so 2 minus 2. So 2 from the right. So 2.1 minus 2, kita akan dapat 0 positif lah. Okay, so semua nilai dekat sini obvious positif, so kita akan dapat positif infinity. And for x approaches 2 from the left pula, function yang sama. Atas dapat 4, substitute je. Kalau boleh substitute macam biasa, substitute je macam biasa. Bawah dapat 3. Sini akan dapat 0, tapi kita kena tahu 0 from the left ataupun 0 from the right. Since kita punya 2 from the left, kita ambil nilai 1.9 minus 2, which is kita dapat negatif. 0, negatif. Okay, so atas positif, bawah positif, sini negatif. So kita akan dapat negatif infinity. Okay, tak kisah nilai dia positif ataupun negatif infinity. So di sini kita boleh concludekan secara keseluruhan x equals to 2 x equals to 2 and x equals to negative 1 are vertical asymptotes. Okay, selesai. So bila soalan suruh cari vertical asymptote, kita dah tahu juga sebenarnya memang ini nilai vertical asymptote kita. Tapi bila soalan suruh cari, means kita kena tunjukkan apa yang membuatkan dia ialah vertical asymptote kita. Okay, so pegang ini betul-betul, fahamkan betul-betul sebab nanti kita akan gunakan untuk kita sketch graph pula. Okay, so next class, probably sebelum hari Jumaat juga,
Saya akan ambil mana-mana kelas untuk kita buat lecture. Kita akan tengok pula horizontal asymptote. So horizontal asymptote ialah kes yang kelima kita. Okay. Benda yang sama sebenarnya yang kamu akan buat. And then kita akan tengok pula macam mana nak sketch rational function. Which is kamu dah belajar dah macam mana nak sketch rational function. Tapi rational function yang kamu sketch sebelum ini, contoh 1 plus 2 over x. Okay. So kita tahu ini ialah vertical asymptote kita, ini ialah horizontal asymptote kita. Tapi kenapa dia ialah horizontal asymptote? Kita sekadar tahu daripada expression ni. Okay, saya bagi tahu kamu itu x yang di bawah ialah vertical asymptote, yang di depan ialah horizontal asymptote. Okay, tapi untuk chapter 8 kamu akan nampak daripada limit kenapa dia ialah vertical asymptote dan horizontal asymptote. Okay, so kita akan sambung horizontal asymptote dan juga sketching graph kita in the next lecture, probably on Wednesday ataupun hari-hari nanti yang awal lagi lah daripada Friday. So nanti saya akan maklumkan. Ada soalan? Setakat ni? Any questions? Tiada, Miss. Tiada. Okay, so tiada, boleh try buat. Banyak dah soalan yang kamu boleh try buat. Okay, jangan lupa saya ada bagi soalan-soalan untuk first tutorial kita which is esok. Dan hari ini untuk K10. So please finish all the question that I asked you to do. Okay, so that is all for today. Thank you, guys. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Okay. Thank you, Miss. Thank you, Miss.